Maisabay ang Bulkan Mayon sa UNESCO World Heritage List ini ang pigiinguhang ngunyan kang Albay Provincial Tourism and Culture of the Arts o Pitikaw, Albay. Sigun kay Dorothy Cole, pamayo kan opisina, dakulang ondra na mapabali ang sarong lugar sa World Heritage List. Apwera sa makakatabang ini sa pagpapabaskog kang sektor ng turismo, magkakaigwaman ng probinsya ni mas dakulang pondo para mapangatamanan ng Bulkan Mayon na mabenepisyo magi ng mga lugar sa palibot kaini. Kaya naman puga-puga na sinda nga ni ini ang dagos ng marealisar. Inaasahan po natin na pag nasa World Heritage List na siya, mas dadami ang ating turista. Kung halimbawa noong pre-pandemic nagkaroon tayo mga 1.5 million tourist arrivals dito sa Albay, sana umabot ng 2 million dahil nga makakatulong itong inscription ng Mayon sa World Heritage List. Taong 2017, kang inot na purbaran kang Albay na magpadara ni nomination du share para sa Bulkan Mayon, alagad ay pinalad na makapasar sa UNESCO France. Para sa paratinda na sarong pasalubong center sa Albay District, maray man ang pigbaluliwat kang Albay na isabayan Mayon sa World Heritage List. In kaso kaya naswertehon na, dugang ining turista, dugang man sa indang delihensya. Okay nga ito na kumbaga, so gabos na nagdadayo dito, magsikat man ito. Dati kasi, makusog siya. Tapos nung nag-abot ng pandemic, nagluya talaga. Kung magagabos na tourism, magdudungan na lang sa kagsawak. Si Daisy na nagtitindaman ni Native Products, pabor man na makasabay naan Mayon sa listahan kang World Heritage. Apwera kaya sa madara inining katabangan sa iyang hanap buhay, onra niya man da inibilang sarong albayano. Siyempre, mapopromote lalo yung turismo sa Kabikulan, especially sa Albay. And iba ng usapan to, World Heritage na to, diba? So, maganda. Para mapakusog pa ang laban kan Bulkan Mayon, nagkaigwan ni duwang aldaw na konsultasyon ang probinsya nin Albay sa pangingenot ni Colye sa manlain-lain na stakeholders. Presente sa pagtiripon si Secretary General as si National Commission for Culture and the Arts Commissioner Dr. Ivan Anthony Heneres, UCLA Professor Dr. Stephen Acabado, asin mga representante kang LGUs, DOST, DENR, DepEd asin IBAPA. Dugang pa niya, ang tabang ka nasabing mga ahensya asin ang pusog na suporta kang publiko ang magiging yabing nga ni mangyarian sa indang pigmamaot. Ang pag-inscribe po sa Mayon sa World Heritage List ay hindi lang supposedly trabaho ng gobyerno or trabaho ng mga naisambit kong mga ahensya kanina. Dapat po gugustuhin po nating lahat dito sa Albay na masama itong ating Mayon Volcano sa World Heritage List. So humihingi po kami ng suporta na isabihin po sa lahat na tulungan natin po ang Mayon na mapupunta sa World Heritage List. Sa ngunyan, padagos pa ang ginigibong paghahanda kan opisina, nga ni makompleto ang gabos na kinakaipoha na dokumento na pigahagad kang UNESCO. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.